Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 12 khou riulou da re. Asai tuang guest swna meic kaguayna rui another one of the most requested guest. Kumna aniu tuang interaction tuang comment section kakai e tha, laguanglou khang sa gaymei guest akhat the. Kumna meic kaguayna khang Guy Naga twna stage name khou kumna thayna na bam e. Kumna katuang official name ruina Gailalung Kamson, a singer from Rongmei community ta meic guayna khou present swlou tuang the. Kumna Guy Naga ni kum Guy Naga meic guayna thay zarna Guy na kum kau khou. Kumna Voices Unveiled khou nang ta ni riulou e. Kumna kaganv last year ta ruina hou kummei tuang interaction sw khang hou ning tuang hei ki khou e nang bam makmei khou ta ni. Asai hei aniu khang kaganv cha rapmei na the twmei lum the. Kumna nai tuang interaction kahow nuh khang nang tuang self introduction kasa kum salou po. Azanc ruina Gailalung Kamson, AKA Guy Naga, kumna ai ruina original Khoupum thana guangmei he, kumna Tamenglong khou bam dai thaumei he. Kumna atuang siblings ganv padeih nai e. Kum hei ta rap guang he ta tau khang na. Okay. Kummei tha ho, taw na full time musician swna bam tu ni, kum ge ta baihmei education kumna pursue sw bam tu ni kummei sa. Oh, lairik ni cham kaina kum bam tuang de. Oh, oh. Okay. Bui tuang certain age khou ruina ni, na taw ni alau hak bammei na ni, kum zarna bui ganv ruina nang hei lu swan kahow tuang tum ta, ni tina share lou po. Lu swan kahowmei tu e tha ho. Kum yan tau para khou rui tu ni ni. Kumna swan ho swan thau hei ta. Hei ta kaikhun ni ni music ta kahowmei kaikhun khou rui dai thau ti ma. Okay. Music a mei tuang de twmei tuang khat khou naina kum thau he. I'm a part of music twna. Music. Music is mine ram kum sa ni kum, kum khat khou mei lung khou naina kum thau he. Kum leu sina kum swan thau he ta lu swan he. Ki atuang official swna release swmei ho 2022 khou gaymei ta. Oh, okay. Raymei swna. Okay. Melodrip le Zeng Wanmei ta collaborate swna kum release lou he. Okay, kummei ta ho first song ruina top ni swlou hei na ni with 821K views ni, 8 lakhs views kumna la taw lou hei ni ta achievement ni da ha khang e ni ning e ni first song kha ni. Kummei ta nang chumna kha swan tu ni kumna nang rui lyrics ni ni hi ra tu ni kum. Oh, lyrics, melody a kumna ai ruina kum phuak de. Kumna hawaimei kasiamh khou ta ho, ai achai bung khat Pouzaina, Pouzai Gay Wanmei. Okay. Ai achai bung Pouzaina na kau ra the. Hei ta ruina kamei a tabui sa khou tu, pang pang a tu khou ni. Kum kamei ni lu kum siamh chadana kum sa thaumei he ni ruina. Hei ta kamei ruina kum kasiamh lou e. How gaymei ta tuna nang ta howlou khou rui bam dan ngam ma. Na hei tuang melody a, mei kum swan tan tanna bammei ta. Chu tuang. Kumna khat nai dukna kum jam swna freestyle kum nam kumna. Hi ni hi kaina tu tuang lam gay how gaymei. Phuak bammei ta. Kum jam swna freestyle kum nam kum. Na kumna pat ra kan tuang de, how gaymei tuang chorus ta ni. Kumna hei ta ra de he ta. Okay. Kummei ta ho, taw nang tuang first song khou ruina kumna hits lou the kum khou ta professionally kumna nang ni train swna ram ge the ni kum training kumna music khou a career swna tagu khang ning bam tu ni kumna nang tuang part time kumna nang tuang passion kumna sw bam tu ni. Guang nimei ta ni thay khang he ta ho. Samei kiu thay mak ge na, what future brings ni. Ki ha, lungning khou ho, oh, professional swna good ne. Mei tuang career swna ta ne twmei tuang ho naina bam e. Oh, okay. Kummei tha taw phau wa nang tuang original single swna ho pat ti mak nga da? Original khat ra achuna na patlou e. Achuna tuang single ni? Okay. Kummei tha nang tuang originals collaborate swmei ni kumna na gay he khou ta azu daw hu puni ha? Hei a, three, four, five kummei bam ni nuh e. Total khou ta eight kum he. Collaboration sin kum kai kum. Seven kum e. Oh, okay, okay. Kai hak he ni. Kummei tha hei, kum next padam khou ni kumna collaboration khou rui nang sw gay ni ni kumna nang tuang original, kum single original bu na pat ni ni twmei kum bo. Hei a, original single swna mei rana tuang solo kum sw ni de. Ki ho financially ni kum ryanra e. Kumna half half patna twmei la khou gayna sw he, aniu kum lu kasiamh ma sw tu bammei a. Khat ta syan rui naina ramh ma tu thau kan e ta ho. Ta EP album mei ni sw khang kaphiatlouna bam e. Okay, hei ta ni swmei ni sw kan di thu ni. Kung hu kungmei hei aniu khou taw a, meic guayna ra gay he, king gay he na saloumei tei ti hei na financially ho nang ta support lou ni twm ta ho ni. Taw thauna bammei zar na kukmei zu ni bam nu hei kumit ki future khou ho ni. Kumna gay ryanranmei tuang opportunities ni laatowmei sw kan ni tho. King nang tuang die hard fans pa ni na gay hei na ni kaniw lungning khou ni. Producers la nimei lungning ni naimei sw kan ni ho na ning e. Kumna baihmei lu ni hei ki how gaymei lu ta ho. Kum aniu youngster pang a ramh makmei meic guayna king gayna ni. Asai si aniu office kha kumna king bam tuang aniu tuang ma'am mei 50 plus na ni. Kum ki hei lu ba ho king gay de na kumna aniu kumna king bam tuang na meic guayna ta hei ta ho kahawmei ni. Kumna hei ni kage nai hung e na ning e old age king mei tuang lu kum pagaymei ni. Alau khou rui thauna ganv thau nganv kum swmei hei ni. Guang nimei ganv khatni kumna swmei ni sw kan ni tho. Kumna ta nang tuang meic guayna rui na ho kumna nang tuang lu bai baimei tlayna kahawmei thei thei ni bai hei ni, mansei ni bai bai kumit ki, if you have to pick one ni nang khang swna ho bui ta close sw liang ramh ta gay liang bang tuang lu pang khat ta nang salou kan pang ta. Atuang khou sa ta ho lungning gutna ta ho ni, kahaw chang kasiamhloumei ho, achuna atuang solo single ta he. Hei a, thay mak ge ta, tabui hang la chum mak khang solo khat ra kasiamh ni e. Khang mei lungning khou hei chap chana kasiamh kan e twmei tuang khat mak khou nai tuang. Thay mak ge, king gaymei king simei twmei ta ho ki. Mei khang swna ho nungai hakmei tuang khat. Phangmei lu he ta ta. Kum ta hei lu lam tak tin khat sa khat la zau bui tuang base khou swna. Personal ni love song ni kummei kum ta. Hei a, khat experience khou ramh khou na ho hi thuay mak ge. Ki, chumna mei rui na ning pat patmei tu ho ni ni. Khat rui na ho hi tuang le ki lyrics ni kum nungai hak e. Mei rana tuang le ki. Mei khang kum ga hakmei na feel khat nai. Kumna thay mak khe sa. Tabui ha khou ta. Hei lu ha, love song he. Twna pui ta zian hakmei tuang thiak khou ni. Thiak khat na. Kumna ta hei lu ta katin khat swan khat la zau ni. Chorus part ta kum sw la ram he. Guang thu zianmei achuna asei, kaganv rui tingsaeng ngaman kum, ganv ru lou rio atuang zianmei nang rui. Hei zaumei ching kalai mak ge, atuang lungning khou nang khang e, tingmik rui mbu hei, atuang zianmei rui mbu e, na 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 na, na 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 na, zianmei rui mbu e, na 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 na, na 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 na, zianmei rui mbu e. Okay, thank you, thank you. Peyna khat thun ku the kumna, meic guayna ni how gaymei na ramhmei ni hei lu ni buna ni king da pung e na ning e hei interaction tang e the ni. Lu ni kum gay lang ti mak ho tabui ta tabui twmei ni thay tang makmei ni nai hei na. Peyna khat thun ku the kumna, next kai damei swna tau nang tuang lu guayna ta love song khou na kha base na kum sw tu ni kum ge tha tabui kum bo nang tuang lu hymei style kummei ni. Ai lu hymei ho kum sa tha ho, kum kaguayna khou hy khang sw de. Ki tau tau swna ho kum love song khou focus sw bam e. Kumna khuaymei ai ta mei tuang panty lam khou ni aniu rui experience sw guangmei khou gayna hy he. Hei lu ta ho ki he. Mei tuang panty lam khou, aniu tuang panty lam khou ni. Alau chabuan tuang panty lam khou kum hy he. Kumna ai hei lu ta record sw ne twna ngang khou a, chaeng khou ta bang khou Ice Kid tia mak khe twna kum call sw he khou a. Call sw a. Hei ki kum ni ha, tabui hang na khat ni ha, ram khat ni ha, phup nimei ramhmei. Kum than tiki kumna karamh hei phup ni ramh hei sana ai nian na ni ngang tang tu ti mo. Hei nung ta kum ai ramh khat si salou khang thay mak khe. Tiki hei lu ta ai kum khan kai da tiki, o hei lu tuang bridge part ta kum mai da nuh puni tuang khou kading khou. Kum lyrics ra kum ning pat ra de hei tabui hang rui san ni ta. Kumna lyrics sak ta, Pu Yahweh rui gay khang twna tiiloumei kaipat ta, nzuan ngam kan the, na kum hyloumei ta, ruprian azuh ni tat kan e, sansi e, aniu panty twmei tuang kum hylou dat tuang e. Oh, okay, hapla dat tuang na ni. Emotionally mpammei ta miss swmei tuang feelings khou ta rui pat mak khang hei ta ning e ni. Mpeyna thun ku e. Kumna taw nang tuang lu hymei ta sa twna nang tabui thiak khou hy ra tu ni. Kum, anytime kumna ning papam ganv hy tu ni ram e ta inspiration tabui thiak khou. Taw nang tuang personal life rui ni salou kan hei mei ki. Gaymei ganv ho ni bui ganv lou thuan ni zipchung ni kum nai ning la, kum ta kummei hy. Kai ta ho, sa ta kaganv kathuic de ta. Classroom lungc kha dungc bam ni kum. Bam simei ganv ni, taanv ti nangmei ganv khou si kum melody kange pana kummei sw tha. Hei tuang melody ta le, lyrics ta sana ang kum kange na taanv taanv na se ni. Kum sw e. Kumna kazi mak dek dek khou kaniw hin patmei melody kange patmei kaniw ta. Kum mumble swna tu khou ni. Kum phone khou kum record swlou ra de. Kumna, atuang lu hymei style na sa ta ho. Ai ho gay eng swna lyrics rui kahow e. Lyrics ta hy palouna page khat kummei hy kai e tha. Katuang katuang line ta chana khang kum melody ta phuna guitar ni beat ni kum patna kum sw ra he. Khou ta mei rui na, pianmei tuang feeling ta guang rap tu e tha. Oh, nuh kum de he. Twmei hei ta, lu ta kum luai khang sw kai ra de he. Taw a lu kaniw hym ta, taw swna hana professionally trained ram ge na ni. Kum zang ra hei, tune kaniw ta kum hylou ra bam tu ni. Kum nga nang phone khou record swmei kaniw khou ta ra. Ram ta example, nang tuang lu khat sw ni e sa tha. Kaniw, aniu hymnal ni ha tune ni na gai ning la. Kum thiak kata hylou bam tu ni. Kum nga, lyrics na hylou na, nang swloumei kum ta ra king ngam sai swan hang. Hei ta khou, kha khat de. Easy sw hakmei thiak khou tuan sa ra khat ni hei ta. Lyrics a hy kai pun he. Hei ta phone, kum melody kange sa pun he. Hei ta melody ta kum kange guang tang e, tum tang na tha. Kum lyrics a zeu na kum phone ka record kai pun he. Kum phone record kai lam ta king da pun he. Hei ta king anu pa kum de he, ta kum lu ta luai kai khang, luai kai khang swna kum luai kai na. Kum producer khou beat tan khang ni kum thau la rap tu he. Oh, okay. Kung simei de ni hy kailoumei mak nga nang rana kum numpi khou ra pan rui na, kumna lu luai bam, kusiam luai na bammei tei ni, kumna ta, spirit ni ga hak e, kumna previous guest scale pamei, kumna kata ni interact lou mak ta kamei ni salou e, aniu tuang artist ta khou bammei artist pang ni swchui hang swm gay ta, professionally trained swmei gay hak ram ge ni, ta aniu interact ni sw guang kanmei khou ta, nkha ga nai na de professional ta bam pang ho ni. Kummei ki lu ga hang a pana aniu tuang, kadai swna love song ka ho, ta aniu young artist pang rui he na sa na kai plak hei Rongmei tuang music scene ta zai kuna bam ta ni. Khan ta thun ku the kumna nang khatni niw pamei kaguayna ta ni. Kummei tha, taw a live performance, aniu tuang source of earning, YouTube khou, lakh, lakhs view nai mei na, lu khat palou tam ta bu gay si khou rui na khat pat da nimei tei ni, kum tim ho, hei ta earning ta ho impossible ni, next to impossible de. Kum za rui na live performance kummei khou rui khung hei na ning e ni earn sw khou tu e thei ni. Kummei tha, opportunity ha kum phang bam da. Kum bo, kum ge tha, nang ta students bam zan opportunity guang si la taw mak ni tu. Oh, hei ta ho kum he. Tau a, Milai, Ro Milai he, ding, kaniw ni kum, kum, Ro Milai ho aniu song cheng hu mai lou the. Ki ding le aniu ho kum theu sam he lu a, aniu kum first song nunc na aniu kak rui na collaborate swna patmei he na. Khou ta, akhang song ho opportunity, privilege na ni gayna phang he. Ding kaniw a. Mak kaniw a, sa dana tina independence mai na tu khou na. Kum, a ho, na, rik ni kum cham ta he, kum bai bai ni kum ham ta ta te mo. Program kum nai e ram e, na sa guang tha kading kading a grab sw ngam mak ta kum na riu he. Ta, opportunity ho gayna kum phang de, tiki hei khang song gay ran, mei ni kum phang ta puang e na kum. Oh, okay. Taw a nang currently bui khou bam ta chana school kum na. Oh, ai tau, Assam, Assam ni. Oh. Si, Chapaguri, Chirang khou, Don Bosco College khou study ta kai. Okay. Ta ho kabam guayna kha aniu ni, Rongmei ni, Zeliangrong ni katuang phum phum nai bam tuang di hina ni, nang, Kamei Assam khou bammei tu ta Assam based pang, aniu tuang freshers meet ni bui chu programs na gay ding la ni kummei pang ta ni kau taw la nu he, twna aniu tuang audience pang kani kumna salou nimei tuang he. Assam ta ni gay si de ni, aniu tuang audience zauc bammei ni kumna karak rak ge tha ni kum sa guangmei kum ge tha, palau kha ni bammei he tuang through khou ta rui ni kum ni appreciation ni kumna laatowmei zu ni nai. Kumna aniu tat tatmei bam khou tei ni kum opportunity na ni laatowmei ni sw kan ni ho na ning e. Kumna na taw e, aniu kabam baina ta re tu e tha ho, school, college kaniw khou e tha aniu English, Hindi kumna language ni bai bai ni kumna suan ni kage na khang e twna ni ning e ni. Kum e tha opportunity ta ni bu ran pung e twna ni ning the. Kumna nang tuang live performance pang khou tabui tuang performance ta nungai ling bo? Nungai liangmei twna sa ta ho. Tau hei, aram khou last year ta he. Last year December zaeng khou swmei tuang khat concert khat na e. Concert. Hei arammei Thana Guang Student Union rui langloumei ni. Khou tei a, kum hype kahak nga la taw e mak khang ta. Ai a, aram khou kumna guang a sw taw ni he ni asai ho. Aram khou guang perform sw taw ni he twmei tuang. Mei khang nungai hakmei neihla hakmei tuang ni. Kumna phang e, kumna crowd ni nungai hak lou e khou ta. Crowd sa pui sa kum baih baihmei bam hei swmei le tu khou khou ta nungai liang kum la taw lumei tau phau lum khou. Khou ta ra de. Okay. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, kumna ta gayna ni la taw mi sw kan ni tho na ni kumna salou ni the ni. Kumna tha, nang bi kan de chang tuang last original release loumei? Oh, hei collaboration hei ta ni. Hei khat tuang channel khou tiku ta twna ni hei. Gaipiu Gangmei lena ai, Muffin ta hei ta last release. Okay, Muffin, sa king taw e. Okay, kumna ta, any upcoming projects pang nai bam tu ni, kumna ta study khou focus rai ni bam tu ni tu ta. Project khou kum nai tan ni da, nai thek mak da. Khat luai ta khat kum sin da, khat luai ta khat sin da ni. Kumna tau, Wild Heart twna kasiamh bam e. Aniu tuang producer Sim Sim Ganmei rui na. Khou a, collaboration sw nimei ta, aniu tuang manager swna bammei tau kazanc sengmei, Lungcgay Gangrongmei. Kumna khat, ana aniu bro, Kaisilung Pamei ni, aniu khwan thumna sw ni hei lu ta. Next month or this month probably nai mak khe. Kum pat khang nang siam bam he. Okay. Collaboration swm ni katuang katuang approach ta bai ni kumna nang khang swna ho nang ruina hei lu khat hi para tum kata collaborate sw ni tu e tu tha. Hei artist, hei lu e swan ni ta kazi pung e na kum phuna sw tuang ni kum ge tha, niw tuang producer ni nai tu e kum ta producer ruina niw ta kum collaborate ti swlou tuang ni kum ba nang tuang approach na. Hei za khou, simple sw di da ni tuang sa da ta. Ta niw kum lu kum tana bammei pang kum zau thaymei sin ni so. Anei ni kum siam khou ta the. Beat thau wang the, kum khat rui. Kum thau rap ta the, hei beat na nunga si kum hei rap hei ta the, hei beat kata kum siam rap. Kata kum siam pat the, kum siam pat hei. Pat mai ta kum bam zau dat na ni. Niw kak rui kum kha kha ta lam kum sw la di da, te kum khou sw na ho. Ga ha ga kumna meic guayna ni mutual support ni nai na hung e twna ning e ni. Kumna ai gay ni twmei ramhmei meic guayna kum sw cham mak gayna, lu ta gayna pat thaylou he twmei tuang ta ni nai ta hung the twmei ni lwm the. Mpeyna kha thuanc ku e kumna tha so far nang tuang gaymei collab ni swm zaeng ruina, thau ta collab swm kha nungai ling bo nang khang swna ni. Lu swan gaymei khou ni ramh khe the collaboration ni chumna lu swanmei na ramh khe ni nang taw samei kumna, ideas, tune pang exchange sw bam kani khou communication khou ni the ni kaguayna kha nang khang swna ho, which one is the best? Tau phau lung khou swna ho, Muffin ta nungai liangmei swna. Khou tau phau swn lung khou makhang nai bam he. Hei ta gaymei swna gaypiu, kamei ruina lyrics hi na. Khou ta ai ruina tune ta, melody ta ai rui sw dat. Twna kum kamei ni sei kum sw de da. Khou ta kamei anei lyrics hi thiak ta. Twna pui ruina, twna pui ta ni rui zian hak khe ke nuhlou mu siak tuang twna pui ruina. Kummei tuang thiak khou khat si ni ho, nuhlou khe kina thek zam mak nga. Sa dat tiam, sa dat tiam tuang thiak khou ta hi o, tuang hi ro. Tau hi pammei ta kamei ni kum, Ai kata kum ninglou mak gana kummei ram hei di gayna hi pa pang e twmei tuang de. Ninglou pang khou nung ai hak na pat tim ho. Nang melody dam ta ni thay mak ge ta. King gaymei king simei tuang ta ki. Akhang swn ha nungai sina ni kum siam luai mak thin ta. Hei ta phak swn ha collaboration sw gay phang khou. Review anei tuang a, nungai liangmei tuang khang ne. Okay. Tau sam kumna, aniu ni swchui si pare ta tha, aniu khang suang swan mai ni na, aniu khang suang gay ranmei ni nai di na ni. Kummei ki, most rewarding ho, mei rui ngam nuhmei kam khou hom tuang best tiiloumei tei hei na ni. Kumna, aniu rui na, aniu tuang best tiilouna, aniu kandihmei khang kum tii patlou tuang ni he, kaniw tuang comments constructive swm ho, aniu ni laa dana next ho gay ran pat da bam ni nai de ki ho, public tuang view ta ho alak hek mei ki aniu rui ngammei lungc khou ni best khou. Khatni aniu khang inner peace, inner satisfaction la tawmei tei ni, ga thuk liangmei khat de twmei tei ni kumna salou ni the. Kadai swna nangniw art, creative swmei process e ni, kaluaina taanv na nuh na kathan kathan makmei ta kakhan pat dat makmei ta hi pat dat twna bammei zaeng rui na ni. Kummei hei ni, mbuna tat gutmei ni sw kan ni thu, kumna phu gutmei ganv khatni, gay gaymei ni laa tawmei ni sw kan ni ho. Mei ta e ni, taw nang tuang lu pang khat ta, love song kai hei hei ta chumna, taw nang sam kumna twna pui rui nuhlou mumei thi kha hi ho na kum sa hei na ni. Kummei ta hei ta just nang rui na kum line khat tina kum kasiam ran ni kum gay tha ni real life khatni kasa khou experience nai ta kum hi tw ni example how gaymei kaniw kummei ta. Mtuang crush he twma si, mtuang girlfriend he twma si, nkhat kummei ta hom lungning khou ho ninglouna kum hi tuang ni twm ta ni tina share ta. Kum, heipui ta kahawna, heipui khang he twmei tuang thiak si ho ta phak twmei lung khou hina sw ram ge. Ki kum, tau sa khang kumna music kahawmei kaikhunc khou rui kum thau tim ho. Apu, yani kum lu himei mei e. Kumna apu, alau na rana, aniu thiam sina, tau ni alau de ki, aniu thiam sina bam khou. Diary khat nailou e na aka khou. Hei diary khou tei apu kum lu gay sina hilou e. Kum ta azai kaniw swan bammei lu pang ni apu rui hiloumei kum nai na. Kumna hei lu nunc khou ta kum release loumei nai, release lou makmei nai na kum e. Hei lu nunc khou ta line kum la patna. Meic rana tuang duan sa da. Kana kum, lau na ra kum thau tuang ne hei na. Lu hi thaumei a. Heipu sw bam ma, heipu thau lei luai ni e twmei tuang ta si ram makmei. Meic khou, mei apu, apu ta zau la ra khou, apu kum nimei tuang, meic khang mei lungning khou ta. Kumna, lu himei a, kum, hei khang de hei twm tuang mei ki kum pura ni. Meic pammei nunc tuang pari bam ni, ram ni kum nai, chu ning cho pari. Kummei nunc tuang khat rui na best sw si sina kum himei gay hei. Okay, thank you e. Kumna, ta collaboration tuang salou kam kumna, aniu tuang artist pang khou collaborate ni, kum ta trending artist pang khou gaymei ni collaborate ni sw khang he twna ni ning e khou a. Any Rongmei na Rongmei, Zeliangrong Inpui ni tuang artist pang khou, if you are given a chance ni thau kummei ta collaborate swlou ni bo. Tamenglong a ram khe ni Assam, Manipur, Nagaland ni rammei pang Zeliangrong Inpui artist kha. Ni Rongmei ka khou tu thu, baihmei ni sw chui mei rana de, ki KL pamei a kum, mei khou zau gaymei tuang khat nai. Kumna chance ra kum nai tha kummei lena ni kum sw bam nung e. Zeliangrong Inpui kum khou ho. Baihmei nunc na ni kum sw chui da, sw chui mei rana de da ki. Kum, ai gayna ho kum, aniu Ruangmei tuang lu ho king gay English, Hindi le kaniw ni. Ki baihmei tuang pak king na ho sw hang mak khe. Kum sw chui bam rana de ta. Ta hei sa dana, Swaneng kaniw. Kum sw chui gay na. Aniu tuang lu pang king gay na. Aniu kasiam khang ta tuang khat sw thau tuang e. Ki tabui sw tin cho, prak tamei kum nai dana kum thau da tu na. Future khou ni gay ranmei ni kumna laa taw da pung he twna ning e. Kummei tha ho, nai tuang formal ni ram khe casual ni sw de ni nai tuang interaction ni. Kumna, kum sini hei ta kalang khatlouna section baihmei khou kaidal khut na ni kum salou ni he. Kummei tu tha ho, aniu tuang, taw na Rongmei tuang artist khou salou kan he ni. Kummei ki baihmei artist pang nang English, Hindi ni king de tu de. Kummei tu tha baih thau tuang artist kum ta nang, nang tuang role model na ni nang rui kahawmei artist kamei khat salou. Baihmei tau Zayn Malik tuang fans na dai thau hei ai a. One Direction tuang fans mei hei. Kha ta One Direction khou ta Zayn Malik ta kahaw rana Zayn Malik tuang fans na dai thau tuang hei. Kumna kahaw de, Western artist bang ta ni. Ita aniu North East khou kai bo khou Rito Riba khat, Arunachal mei pu. Hei pu ni sw chui ha bam e, katuang lu ni atuang genre tuang ram mei a ki, kummei lu za ta ni a kahaw e na. Kum Rito Riba ni sw chui e, kahaw e kumna, sadauna last year ta na mei kan he. Zubeen Garg na Assam tuang artist mei he. Kumna hei pu ta ni kahaw hak e. Kamei mei kamei tang rui thay thay tuang de ki. Kamei kum katuang bio adu ada kum zauc kai bo. Khang inspiring sw hakmei tu ni kum hakmei la taw e. Kummei tha, one fun fact about you ni nang lam. Nsai pang rui thay makmei na khang hei. Ntuang close friend thu thay bang khang de ki ni. Ntuang fans pang kummei thay makmei kasa sa la za. Zip khou kaniw siang za ta nung puam la de. Okay. Sai kla ni zip kan na ni. Sai ni zip thau nian na. Okay, kummei tha, any recording tat ma ho ni. Right, kalang kha hei kummei ki live performance kummei gigs kummei ta ni tu tha nang bui thiak sw ra tu. Kummei na thuai ram mo ta tei sw na. Pum ni gay na tu ni. Okay, kummei tha, aniu Naga pang kha nang tuang favorite musicians. Tei phau sw na ho, Nagamei pang khou tu tha. Yung Yung ni sw chui e, Yung Yung tuang vocal nung mai ha khang na. Okay. Nta, aniu tuang, hei, aniu Zeliangrong pui tuang artist, actresses pang na gai ni ngi so film kai bam pa. Hei pang tuang lu kummei album khang kai ni tu tha thau ta ka ni bo. Thau mak khe sa. Na gay, na gay ning zo. Na gay, na gay le. Thay ram mak khe ta. Kum music video kani tuang a. Kum kaphian e ki ni. Hei ta kel khou, hei ta kel khou tum tuang di hak nang nai ra. Tum thay ram mak khe ta te. Giang kani ni kum sui bam e te. Okay. Indirectly giang. Kummei tu tha, aniu tuang, ta Zeliangrong, aniu mostly kum swmei zaeng na ni. Aniu tuang Zeliangrong artist pang, ram ga the celebrities pang sa dana, hei pang kummei ta date ta khou ta thau ta ta ni mu. Ha, mak khe sa. Sa pu sa ho. Tuna ta ram nga, ngan te a. James kaniw ta kum tat chamlou e ni, kaniw tuang. Nunga ha kum mat zauclou e mak khang. Ni rui show ta bammei ramei ni, kummei na ta zauclou khou. Okay. Guy Naga wants to go on a date with brother James ni. James and GMP khou hei ni. Okay. Kaniw ni kum aniu ta support sw ni ha bam di na ni. I think kum chance nai ta ho, kum kadaw cham ni la ta pun de ta ning the. Okay. Kummei ta ho, taw, alau ha di nang kum bam sin ho, aniu tuna ganv swm zar na katuang katuang kahawmei nai na kum zar tuna ta bi kummei tuna ta nang kahaw. Tuna ta kahawmei tu e ta ho, niapmei. Okay. Ra ta thaymei. Ai mo kha sa, kasam saekmei. Okay. Di he la te. Ta ho te. Ganv dai pa ta kalai nim za di na. Okay. Kum ta, single or taken ho? Salou nu da. Hei a, tang kha khan he da hei a. Salou zi he. Okay. Kai mak ge ni. Kummei tha aniu tu, nang tuang fans pang ta nang zauc ti ho ta how gaymei kaniw khou. Ba ni lakh, lakhs kai de kummei ti hei a, taw swna ai zauc malung ta 8,21,000 view nai na. Hei 8 lakhs twmei a ni, kai hakmei di he na. Kummei tu tha, mansei guayna ta nang thay tam khan tuang support chui hak la bam sina ni kum zar. Kaniw guayna ta thun kumei khatni, kaniw tuang support ta tei nang ni appreciate swna bammei twmei lianmei swna. Hei how gaymei lu ta kasa kum sa da pa. How gaymei nang mik sau rui alung khou swn bamna, zauc gaymei nang zauc kum rui alung ti penlouna, kida ngam mak nang ram gay salou thanna, nang lam guay thay nina than bammei nang dang khou. Okay, thank you the. Kumna tha, last swna ni nang tuang fans pang khatni aniu tuang viewers nunc khang nang tuang message ta kumna salou po kaniw khang. Kum fans twna ni sa khang mei e, support swlouna bammei pang, ni ta zianna swlou bammei pang ruina, ni ta ku kan diu twna gayna swlou bammei ta thuanc ku hak e. Kumna guang nimei ganv khou ni kum tau support sw bammei khang tuang mbuna swlou tana bam o. Kumna, gay gaymei ni kum, kasiamh padatmei, sw ngammei ni sw khang kalung tawmei le kazauhna kum support swlou bam gay khou twmei. Okay, mpeyna kha thuanc ku the gayna ga. Meic guayna ruina nang tuang interaction khatni nang tuang luna ramhmei ni nang tuang lam ni mbuna thay ni na khang the na ning the hei tuang interaction khou lou guanglou khang ni ni kumna sa kai sina saloumei khou ta nang ni, lungning than the theng a ni sa chuyna kumna saloumei khang ta thuanc ku the. Kumna, kumna tuang very young age khou ruina nang rui tat nimei tuang passion ta phu pat lana hei khou ai tat gut ni the twna kumna tat gutna bam ni gay hak e twna kumna salou ni e. Aniu, career oriented sw makmei na gay the aniu ramh khou ni career counselling, career guidance kummei taw tawna rui pak kahow ina kum ti mo. Bachelors luai, masters luaina bam si ai tabui tat ni cho twmei ta thay pat makmei na gay na ni. Kummei ki nang ruina sa e nang tuang calling ta ta kalun thay lana, education na ho, meic guayna rui ni thay bam tuang the kumna ta ni encourage lou ni, nang lu khou gu ni bam sini education kauh lou nang tuang lu biak tuang ta ni nang khang advantage nai lou dina ni. Kum zaeng ruina hei hei ni, lu khou gu kan kura han kai nga ni, kana nai ta balance swna ta chuyna tat ku tho na ni kumna salou ni tuang the. Kumna, full time musician swna, aniu chukmana aniu tuang lu kahawmei na rangma hei ruina aniu tuang, financially ni aniu ta support sw ngam nuhmei tuang ni, stage ta ni kumna guang tang a, gay ranv ranvmei ni patmei sw kan ni tho twna kumna salou ni the. Kumna aniu tuang viewers nunc kaguay ni king chuyna kingloumei khang ta thuanc ku the. Asai tuang thu hei khou rui ngalou the, next episode khou rui meic guayna king nchamh talou khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.